Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV17. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés Calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV17 fait un bruit bizarre en aspirant, cela peut être le signe que le moteur commence à faiblir. Ignorer ce symptôme pourrait entraîner des dommages plus graves et coûteux à réparer. Un moteur défectueux peut affecter les performances de votre appareil et, si la situation perdure, cela peut même le rendre inutilisable. Passons maintenant aux outils nécessaires pour cette réparation. Vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, et d'un nouvel moteur compatible avec le Dyson SV17. Assurez-vous d'avoir également un espace de travail propre et bien éclairé. Commençons par ouvrir votre appareil en toute sécurité. Pour cela, débranchez le Dyson et retirez le réservoir à poussière. Utilisez le tournevis cruciforme pour dévisser les vis situées à la base de l'appareil. Une fois les vis retirées, soulevez délicatement le capot supérieur pour accéder aux composants internes. Le moteur défectueux se trouve à l'intérieur. Pour le localiser, suivez les câbles qui partent du bouton de mise sous tension. À ce stade, vérifiez que le moteur est bien fixé par des vis supplémentaires. Utilisez le tournevis pour les retirer. Enlevez aussi les câbles connectés, en prenant soin de noter le remplacement pour le remontage. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le moteur extrait, prenez le nouveau moteur et installez-le en suivant les étapes précédentes à l'envers. Reconnectez les câbles en vous assurant qu'ils sont bien en place. Vissez le moteur solidement, sans forcer pour éviter d'endommager les filetages. Ensuite, refermez le capot supérieur en vous assurant que tout est bien aligné. Revissez les vis à la base pour sécuriser le tout. Une fois que tout est remis en place, branchez votre Dyson et testez-le. Assurez-vous qu'il fonctionne correctement et qu'il n'émet plus de bruits étranges. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement votre appareil et à ne pas aspirer de débris trop gros qui pourraient endommager le moteur. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.